Арда Енвер-иԥа иахьа зда ҳамам аинститут, аԥсуа институт, зегь реиҳа иаҳҭаху аинститут уахагылоуп, уи зегь ҳҭахуп, ҳәарада, аха иара абри аинститут иалшаз ала ҳааиуеит ҳара. Нас шәҭагылазаашьақәа есымша еиԥшӡам, аха исҳәарц исҭаху, уара уқәыԥшны уихьӡарақәа рацәоуп, уқәҿиарақәа ҳаракуп, абри злаилшазеи ҳәа санхәыцуаз, акы схаҿы иааит. Зны уара исзеиҭоуҳәеит, абри анцәахаҵара аганахьалоуп сшаҿу, аҭесԥыҳә, есымша абас ишырку еиԥш, аҭесԥыҳә ала аныҳәара шымҩаԥырго, мышкы шаҟантә имҩаԥырго, нас есымша ианаамҭоу аныҳәара шаҭаху. Убри уара ирацәаны иумоума анцәахаҵара, убри уеихьӡарақәа, абри убзиарақәа, убри иабзоуроушәа избеит. Иҭабуп, Инна, бызҵаара азыҳәан. Сара иахьа сызлахәаԥшуала, анцәахаҵара мҩа ианылаз адәахьыла абри цәгьала анцәа дхеиҵоит ҳәа ззуҳәо, зны-зынла аԥҳал иҷо иаҩызоу ыҟоуп. Абри формала дыԥшӡоуп, дыбзиоуп, инаигӡоит, аха амни гәаҭала, амни иоуа, игәникыло, гәык-ԥсыкала иззыҟамҵо дыҟоуп, ус аԥшразы. Иҷоу аԥҳал даҩызоуп, иҭоуҭәо аӡы ҭыкәкәаны ицо. Сара ҽа-ганкахьала уажә иаҳҳәап, сахьаԥсоу, сара абыргцәа бзиа збоит, аҟәышажәа бзиа збоит, убраҟа иҟоуп абри ҳаԥсуара ҳәа ззуҳәо, дин хаҵарак иӷәӷәаны, уасхырны, ҳазынтәык зегь ҳаиқәзырхо акәны. Избан ус еиԥш? Сара иалкаан аԥсуара мамзаргьы, абра адин ҳәа анаҳҳәа, Аԥсны ианагь, аԥсылманрагьы, қьырсианрагьы, ажәлар рмилаҭ хдыррагьы иарҿиаз адингьы рызынтәык зегьы ҳәаак амаӡамкәа, еимакык амаӡамкәа еилаӡо, ҳаҭыр пату еиқәҵара аман, абас еиԥш иҟан. Акыр сыхшыҩ иазысшьҭит. Абри абас еиԥш тәым ҳәынҭқаррак аҟны иалымшозар, ҳа ҳҟны излалшазеи? Иалзыршаз акы заҵәык ҳаԥсуароуп. Аибачҳароуп, ҳаҭырқәҵароуп, иҵауланы ахәыцроуп, абзиабароуп. Араҟа ихадазароуп ауаҩы дуааӡарц азыҳәа ԥсыцқьала. Ҭеиҭԥшла акәымкәа, Абри уара уалкаауп, ишеилыскааз ала, џьаргьы исмаҳаӡац абыржәы иуҳәаз ахшыҩҵак, абри Аԥсны абри иалшеит ҳәа. Сара иашаҵәҟьан сыхшыҩ иазысшьҭуан. Абри санмаҷӡаз, сабду, анҿасра санцалоз, аиҳабацәа убысҟангьы ирҳәоз са стәала сымхәыцуаз, анцәа ҳашԥеиша, адунеи шԥеибарку, ҳазынтәык зегьы ҳзеилибамкаауа абызшәақәа шԥаҿиеи, насгьы анцәа уиҳәар ҳәатәы шԥаҟало, ишԥанаигӡо, шԥарыцҳаишьо, иара дзеиԥшрои, дышԥаҟоу, ҳанбеибо, ҳанбаиаҳауеи, абри абзиа аныҟаҳҵо имбаӡо, ацәгьа аныҟаҳҵо мацара ибома ҳәа, ус еиԥш схәыҷра иацыз аҭахрақәа, азҵаарақәа иқәнаргылоз аҭак смоуӡацызт, хәыҷ-хәыҷы иара ихаҭа, амшын уҭалаанӡа аҵа шаҟа амоу уздырӡом, убри иаҩызоуп са сзыҳәан. Уи иахьагьы уи азҵаарақәа ҭысҵааит ҳәа акәым, аха еиҳараӡакгьы амни шьоукы аԥсуара иалацәажәоит, аԥсуара рызныҟәымгогьы, убри зынӡаск иара дагәылан, иара дааӡазшәа иҳәоит, абри иахьа уажәраанӡа иара данҿаз иҟаиҵахьаз ацәгьарақәа рхашҭхьеит, са саԥсыуа цқьоуп ҳәа иҳәаратәы ихы ҳирдыруеит. Аха иныҵыҩ-ааҵны иумаҳауеи, уи иабгьы дҽеимызт, иаргьы дҽеимызт ҳәа амни иқәра дыбзианы атәызшәа аниҳәо, уи сара сиҿаԥан акәӡам, сара исҳәарц исҭаху иара ахаҭа закәыҵәҟьоу, сара аӡәы сиқәыӡбоит ҳәа акәым, иаҵкыс сеиӷьушәа ак ҟамларц азыҳәан сара уаҩы итәы акәым исҳәо. Амни аԥсуара иақәнаганы зымч ақәымхаз аҵыхәанӡа изызныҟәымгаз убри иҳәоит, ҳаи, абааԥс, санмаҷыз агхак сыхьт ҳәа. Убриоуп аԥсуара, убри дазхьааны, убри иззынамыгӡаз, изхамырҭәааз, даҽаӡәы гханы иҟаимҵарц азыҳәа аԥсыцқьара ацны иҳәо. Ҳагәылалап иҵегь иаҳҳәап, адинқәа реихшарҭа, уи аинститут дуқәа ыҟоуп, адинқәа ҭызҵаауа, уи акәым, абри амилаҭ хдырра ахаҿы ухаҭа ушазыҟоу. Уи аԥсуаа ирымҳәои зынзаҵәык, аҵәца анкаҳа иԥҽит ахьӡуп ҳәа. Ус еиԥш иҷаз ауаҩ иаԥхьа иқәдыргылаӡом. Уи, нас агәнаҳа, ахыхра, ахҿыхра ыҟоуп еснагь, уи ыҟамзар аԥсҭазаара ҟалаӡомызт. Аха амни ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳаԥсуа дунеи аҿы абарҭ адинқәа зегьы реилаӡҩара, реибачҳара, раҳаҭыр шьҭибахра, еиҿагыларак ҟамлаӡакәа. Изыхҟьазеи убри афеномен? Изыхҟьаз, сара издыруа, ҳаԥсуароуп. Нас изакәызеи аԥсуара убысҟан, Арда, убраҟа дара еиҿырԥшны акәзаргьы, џьара маҷк уаҳзалацәажәеи, убри иуҳәаз аума, нас, убри аԥсуара, абри аиаша аҳәара, ами, ахаҵа ииҳәаз, санхәыҷыз гхак сыхьит ҳәа. Уажә шьац ахьықәымиаауа, амхы ласҵоит ҳәа уалагар, ахаан акгьы ықәиаӡом. Ауаҩыжәра бзиа иҟынгьы зегьы анаалаӡом. Ма ицәыцәуеит, мамзаргьы аҽакы, иарҭхаанӡа, иҟалаанӡа иԥхасҭахар алшо. Абарҭ адинқәа шьақәгыланы адунеи иалаҵәоу рҿы анынарха, ҳара аԥсуа жәлар рхдыр иаднакылаз абри рылазырҵәоз ирзыӡырҩит. Ҳара иҳахәо, ҳаԥсуара еиҿагыло ыҟоума, еиҿамгыло ыҟоума хәарҭарала. Ара ҭаҷкәымла акәӡам, ара лакҭала акәӡам, ара ҭахрала иудукылаз акоуп. Имҵадырсыз аҭыԥҳа илгәамԥхар даанҿасӡом. Ус ами, егьа ҟаҵаргьы, ахшара лоургьы дцоит, дынҿасӡом мчыла. Ҳара ҳаԥсуара аҟны абарҭ адинқәа ҳаԥсуара иаламӡио иҟазҭгьы, урҭ араҟа ҿиашьа руӡомызт. Егьырҭ адинқәагьы абраҟа ишьақәгылаз аԥсылманрагьы ақьырсианрагьы, урҭгьы рышьаҭа кны ашәы рызҿало ҵланы изыҟалаӡомызт, имааибуазҭгьы аԥсуара еиҿагылозар. Уажә адинқәа ҵауланы уазхәыцуа уалагар, мшәа, абри иаԥызҵаз даԥсыуоума? Абри иаԥызҵаз аԥсуара илан иаԥиҵама ҳәа зуҳәашоуп. Ус анакәха, аԥсуара захьӡу ҳазшаз Анцәа иҟынтә ԥҟаран иҳауз ажәлар ирыдыркылаз амни аԥсабареи ажәлари реизааигәара, реилахәыра, агәаҭара, агәырҵҟәыл бзиа аҟазаара Анцәа дшыҟоу ддырны, аԥсабарагьы ауаҩгьы ҳаҭыр рықәҵара. Абриоуп абра гәыцәс иҟоу, абриоуп зегь еидызкыло, абызшәагьы зырҿио, аҵасгьы зырҿио, аиҳабгьы пату иқәызҵо, ахәыҷы ааӡара аҟынгьы ицхыраагӡаны иҟазҵо. Егьырҭ махәҭақәоуп. Егьырҭ махәҭақәоуп. Иҭабуп, Арда, ухаҵкы, убри аҟынтә уажә хаҭала, нас, убри аус уара унапы алакуп, уиоуп иаласҵалагаз, абри аԥшьаҩыра, аиҭагара, асеминариаҿы Афон арҵаҩрагьы уаҿын ҳәа саҟоуп. Аха даара акыр ҵуеит убри аус азууеижьҭеи, ишәылшазгьы рацәоуп ҳәа саҟоуп. Уажә абраҟа снапы иауркит аҩымҭа хазына, 1865 рзы еиҭаргаз. Знапы дыркыз? Аиеи, аиеи, знапы дыркыз. Хымз рылагьы еиҭаргеит ҳәа ануп, сыздырам. Аха ирацәоуп урҭ усҟан еиҭаргаз, ирацәоуп иахьа шәара убырҭқәа ҿыц еиҭажәгаз. Ауниверситет санҭала, актәи акурс ҳантәаз, ҳарҵаҩы Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа аԥсуа литература аҭоурых дахьаԥхьоз, аԥсуа литература ашьақәгылашьа аҿиара, аԥсуа ҩыра ацәырҵра иазкны алекциа дахьаԥхьоз, абарҭ ашәҟәқәа рыӡбахә иҳәеит, акык-ҩбакгьы ааган иҳаирбеит. Усҟантәи аамҭазы ҳаԥсуа ҭҵаара институт ахыбра ара акәмызт иахьыҟаз, аиҳабыра рыҩны авараҿы ирблыз, убра акәын иахьыҟаз. Абри сазҵаан, убра иҟоуп, иабоуҭаху иҳәеит, аха усҟан ани акоммунисттә партиа иамамзи алшара, анцәахаҵара мап ацәукра акәымзи, аха зегь акоуп, сцеит. Усҟан снеины аинститут аҟны санрыҳәа, изуҭахуи рҳәан, саԥхьар сҭахуп сҳәеит, ани ажәытә латынала иҩызоуп. Убри нахыс саԥхьо салагеит ашьақәгылашьа, аҿиашьа. Сара ус сгәы иаанагон, абри Абиблиа зегьы еиҭаганы аԥсышәала иҳамоуп ҳәа. Иҳамаӡамызт, 1912 шықәса рзыҳәа иҭыҵыз ауп уи. Уи нахыс ауп абри баԥхьа иқәыз 1866 шықәса рзыҳәа иҭыҵыз «Краткая священная история» ҳәа иҟоу, Бартоломеи иаԥхьажәа. Бартоломеи иаԥхьажәагьы ацуп, иеиҭаго. Ара иахьа шамахамзар иуԥымло, ну, маҷк ауадаҩрақәа ацын, аха схаҿы иаазгеит абри ауаҩы уаниацәажәо, уара убызшәа ззымдыруа, уара уҟазшьа ззымдыруа, убри уҟазшьеи убызшәеи еиликаартә азыҳәа ишԥаиеилуркаауа? Схәыҷра ахшыҩ иснаҭаз азҵаарақәа. Уи нахыс сгәы иаанагон абри ажәлар анцәахаҵара рымазар, Аԥсны ахы-аҵыхәа ирацәаны абасҟак ауахәамақәа, аныхақәа ҳәа ззырҳәо гылазар, убырҭ рымаҵ зуаз аԥсуаа ракәзҭгьы, уаҟа иныҳәоз аԥсуаа ракәзҭгьы, излацәажәоз, излаҩуаз, рхы иадырхәоз. Ҩырак аб усҟан аума ианырҿиаз, уанӡа иҳамаӡамзи аԥсуа аҳра неиҵых-ааиҵых иҳамазҭгьы, апҟацаҳәа ибжьы иргартә еиԥш ар имазҭгьы, арҭ зегьы еидызкыло доуҳа зырҿио, ԥсышәала акәымкәа ишԥаҟалоз ҳәа. Уи макьана ҳнапы ахьымнеиц иҵаулоу акы зҵаара уадаҩуп, аха зегь акоуп, ҳара ҳбызшәа ашәындыҟәра иҭоу шаҵәахуа еиԥш, ҳбызшәа, ҳҵаси ҳқьабзи ҳбеиареи зегь аҵәахит. Убраҟа игәылыршәаны иааԥшуеит ажәлар рхәыцшьа шаҟа ҵаулара аҵоу, шаҟа ацқьара аҵаны ихәыцуаз, шықәсык ҩышықәса рыла абызшәа зырҿиаӡом. Абызшәа шәышықәсала имырҿио, иара аҟны инхоит, иара узырцәажәар. Убриоуп сара еиҳараӡакгьы нас иахьатәи аԥхьаҩ икны дзамыԥхьо аҟынӡа иҟоуп, иахьатәи ҳҩырахь ииаганы ажурнал Аҟәа ианысҵеит. Уи анаҩс Москва избеит Заир Ахьиба иеиҭалгахьаз, абри ашәҟәы заҵәык Аҟәа инаҭыҵхьаз Иоан итәы, аха даҽа хышәҟәык ҭымҵӡацызт. Иҭымҵӡацызт, иҵәаӷәаны машьынкаҿы икьыԥхьны иҟан, убригьы аинтерес скит аредакциа азура. Анаҩс Мушьни Таиа-иԥа дызҿыз, Лашәриа, 2004 шықәса рзыҳәа иҭыҵыз Германиа, абри иара салаирхәит ааԥхьара аниоу Москва. Уи еиҭагатәхеит, уи аинститут аҭҵаарадырра иазкуп, коммерциаӡам, СНГ инхо ажәларқәа аҩыра змоугьы змамгьы рбызшәа ахьаиагара азыҳәа, абраҟа ирҭаххеит абни иара иеиҭеигаз аԥсшәа аҟынтәи жәажәала аурысшәа ахьеиҭагара. Уи уадаҩуп, иуадаҩуп, аха ани аурыс аредактор дырзымԥшааит, аха сара саҿымзи, ҳара ҳхәыцшьеи аурыс амни уажәа еихыршәшәо, абри аимхәыц шеибауркуа еихаԥсаны еиԥш, амни еиликаар иҭахуп иамоу амаӡа. Уара ухәыцшьа, уҿиашьа, уҳәоу ашьақәыргылашьа иамоу амаӡа еиликаанӡа хәыҷык ихьанҭоуп. Иаҳбахьоу, иаҳҳәап, Урыстәыла инхо ажәларқәа рбызшәа ашьақәгылашьа иеиԥшӡам, Европатәи абызшәа ашьақәгылашьақәа иеиԥшӡам, мрагыларатәи еиҳа иазааигәоуп, хәыцшьала, сахьаҭыхшьала, убри азыҳәан цәгьала аинтерес ркит. Иҟоуп аинститутқәа абызшәақәа ҭызҵаауа, Америкагьы иҟоуп, Англиагьы иҟоуп, Кавказтәи абызшәақәа ҭызҵаауа интерес измоу. Абри убраҟа асеминарқәа акырынтә имҩаԥысуан, салахәын. Сара исҭаххеит агәра ҭсыргарц ҳара ҳажәлар збызшәа беиоу, акыр иҵаулан ихәыцуа, анцәа изааигәаныз ацәанырра аҵаҵан ажәа ахшыҩ игәаҟынтә иааны изҳәо шракәыз. Иҵабыргны, уи аинтерес ркыртә еиԥш иҟалеит, избанзар, ҿырԥштәқәак еиҭаҳамгоз, иаҳҳәап, Сириа ишхәыцуа, аџьамцәа рхәыцшьа, ауриақәа рхәыцшьа, абырзенқәа рхәыцшьа, зынӡаск абарҭ еизҳазеиԥшу акы акәызшәа, убасҟак ҳабла иабо акы акәны иҟалеит. Абри мрагыларатәи ажәларқәа рхәыцшьа ҳара ҳтәқәа еиԥшхеит. Уи адагьы, иҟоуп ажәларқәа, иаҳҳәап, иззымдыруа аӡахәа, иззымдыруа ажь, иззымдыруа асыс. Иаҳҳәап, ҳқыҭанхамҩа иадҳәало иарбанзаалакгьы, хахылоума, ҽакума, ҽакума, асасдкылара иаҵанакуа ҟала иҟаӡам. Сара сагәылалан хәыҷык маҷк. Ақьырсиан тәылақәа рҿы уи урҭ рдыруеит, ҳәарада. Ақьырсиан рахь ыҟам акәхап урҭқәа ахьырзымдыруа. Аӡахәеи асыси. Ақьырсианра ахьыҟоугьы аларҵәара иахьалагаз, иаҳҳәап. Аха иара иззымдыруаз. Аиеи, уажә ҳара ҳҟын аамҭа ҳшоит шьыжь шаанӡа. Нас жәхьан еиԥш ҳәа ҳҳәоит, ҳаԥсуа культура иаҵанакуа ала иҳамшои. Аамҭақәа рацәаны ишоит ҳа ҳҿы. Амра лнапы иқәҵаны ихалгало шьыбжьаанӡа, шьыбжьынахыс абырг илгоит ҳәа ирласны иахьҭашәо азыҳәа. Аиашаны. Ҵхыбжьагәа азыҳәагьы абри аамҭа еиҟәшара, уи унныҳәаша иаҵанакуазар, ус ҳҳәап, аха амни асыс уахныҳәаны ашьра, ҳара иҳамҳәои, аӡатә ҳҳәоит, аҟәырбан ҳҳәоит, уи нахыс ианыршьлак иахьӡ мҳәаӡакәа иаага амца ҳәа иаанаго, шьоукы ус ргәы иаанамгои, амни акәац агьама бзиахоит ҳәа, аԥсхәраҿы иҟарҵаӡом, аԥсхәраҟны акәац агьама бзиамхар уҭахума, мам, иаанагои? Уи иаанаго ажәытәӡа Анцәа ихьӡала иршьуаз иарбанзаалакгьы асыкәмал еиԥш ашьафҩы дыргон, Анцәа ухьӡала ишьит, Анцәа иутәуп ҳәа аанагон аӡатә. Уи, иаҳҳәап, ажәытәтәи ауасиаҭ аҿы еиқәхаз, ирымаз ҳажәлар Убри аамҭа иаҵанакуа аҟны иҿиаз рыхдырра ҳбызшәа ианыԥшит, аҵас аҟынгьы маҷк иахьеиқәхазо, аҵакы цәыӡуа иалагеит. Аха аԥсаҭатә акәзар уи иҟаӡам, акәты акәзар иҟаӡам, шәишәизар иҟаӡам. Иахьыҟоу ами аӡатә ла иушьуа, убри ауп ҳазшаз Анцәа хҿыхгас иҟоу, хҿыхгас иҟоу. Уи дара ирыздырӡом, егьырҭ ажәларқәа. Ари ақьырсианра ныҟәызго рҟынгьы уҩыза аҵас еиқәымхаӡеит, амни Иаса Қьырса диаанӡатәи ажәытәтәи уасиаҭ ҳәа ҳазҿу аҟны еиқәхаз, ҭоурыхла еиқәхаз. Ҳа ҳҟын ҭоурыхӡам, ҳа ҳҟын лабҿаба иаҳбо иахьа еиқәхаз ауп. Убри уажә иаҳҳәап, еиқәҳаршо ҳалагар, аԥсуаа еснагь аҩы ҟарҵон. Арда, ахаҵкы ишеилыскааз ала, ари уара аҭҵаара уаҿуп, сара уажәы. Маҷк, нас аиҿаԥшра. Уара даҽа темоуп иҭуҵаауаз, издыруеит, аха уажәы ишызбо ала, даара ибзиоуп уахь уахьнеиз, избан акәзар, аб Дарафеи данҳацәажәоз, ҳазлаҩуаз аҩыратәгьы далацәажәеит, римлянаа ртәала ҳаиуан хымԥада иҳәеит. Насгьы абыржәы иуҳәо убригьы даҳзалацәажәеит иара, иҭҵааӡам иҳәеит макьана, нас иара ида, нас убри уалагар, уалагар. Иунаҭоит, абызшәа иунаҭоит, ухы-угәы зышьҭны. Ара бызшәала мацарагьы ауӡом, ара аҵас ақьабз анагӡашьеи, абызшәа уи аҵас ақьабз аҿахәы шаҳәои. Абри иаҿурԥшыр, убысҟаны игәылыршәны иунаҭо. Ҳа иҳамҳәо иахьымацәаз ҳәа, аха ами ахьымацәаз иҭоу абла ҭшәар, ахьымацәаз ахә каҳауеит. Абла анҭоу иаҳагьы ҳаракхо. Амни аҵас абызшәа ацны ажәлар изҳәо ыҟан рҿахәы иназыгӡо ыҟазар, убысҟан рҭоурыхгьы ааԥшуеит, игәылыршәан ажәлар зегьы рҭоурых убраҟа ула иабо иҟало. Иӷьычны иаагам ажәлар рхдырра, рҵас иаӡбаз, Анцәа дызлахәу жәларны ишыҟоу убо. Арда, ухаҵкы, нас иуҳәақәо зегьы саҳауеит, схәыцуеит, аха хаҭала абри иара ус, нас ауахәамақәа рацәаны игыланы, уи ҳдыруеит, усгьы руан иаԥхьон, аха абри еиҭажәгақәаз аныҳәарақәа убарҭқәа иҟоуп иаҳәа зны-зынла ус схәыцуеит, абыржәы аԥсуа бызшәа аҩыра иҳамоу, зегьы акоуп, ажәлар зегьы-зегьы еицырзеиԥш иныҟәыргаӡом, ҳара абас ҳахьынҳалан иаҳгоит, ҳәарада, са уи сызгәаанагароуп. Убрагьы убыс акәым ҳәа соуп ишааз, зегьы ирылаҵәамзаргьы, абри иаазгоз убырҭ аныҟоу, иара аԥсы ҭаны еиқәханы ицоит. Убри азыҳәан абри асеминар иоума, еиҭажәгақәаз роума, уара унапы злакыз, убырҭгьы иҳауҳәар сҭахуп. Ҿыгҳарала имаҷны, аха аҵакы ҵауланы иҟоуп иара аԥшьаҩыра. Уи аиҭакра аҟын абарҭ исҳәақәаз еиҿыршәарыла уалагароуп, сынтәа ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа шәҟәык ҭыҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Уанӡа иҭымҵыцыз аԥшьаҩыра иазкны аԥааимбар Иона ишәҟәы. Еиҭаган, еиҭаган аԥсышәала. Ну, аивагылақәа ауп, ԥсышәалеи англыз бызшәалеи еиваргылан иҟоуп. Уи иаҳа, иаҳҳәап, иахьатәи аҿар изызҳауа, аԥсшәа анаҩсгьы егьырҭ абызшәақәа иҿырԥшра зҭаху рҟын ибаратәы. Ажәа, иаҳҳәап, ҳара ижәоуп ҳәа ҳҳәоит. Шьоукы бжьыуаа ишәҳәо уи ажәа ԥсышәаӡам ҳәа рҳәоит, иахәа ҳәа, иахәа суҳәоит, иахәа иҟалеит. Иахве. Уи анцәа ихьӡ, иахәа ԥсахны анцәа ҳәа анҵеи, анцәа суҳәоит. Анцәа даахәан, иахәа даахәан суҳәоит. Ажәлар аанинхеит, аччара ныҟәо, ашәара ныҟәо, ҳаи иахәа ҳәа ианырҳәо. Уи абызшәа исҳәаз амни амаӡақәа ахьыҵәаху аҟын иҟоуп, уи шьҭоуп. Даҽа зҵаароуп, иаҳҳәап, абри адин ныҟәызго аиҳаба, аԥсуара ныҟәызго аиҳабацәа ҳәа ҳамҳәои, убыс еиԥш сгәы иаанагоит уажә ахор дуӡӡа, еилагылан ашәа зҳәо рҟны ахапа зҳәо аӡәы ма ҩыџьа хҩык роуп. Егьырҭ зегьы рӷызцәоуп. Амни ашәа зҳәо ицзырӷызуа ыҟамзар иԥшӡахаӡом. Аха абри ҽаӡә далаганы саргьы ахапа сҳәоит ҳәа далаганы ибжьихыр, уи инырчҳап, инаала-инымаала, аха зегь акоуп, изнаало ахапа зҳәо зыбжьы иаҵоу ашьҭыбжь даҽаӡәы игәы шьҭнахыртә еиԥш иҟамлои, аинаалараҿы? Аха убри аамҭазгьы, Арда, ухаҵкы, абри ҳара ашәаҿ абжьы рацәара ҳамоуп. Мамоу, иашоуп, аха ахапаҿы абжьы рацәара аҟаӡам. Иааҭырҟьаны ахапа зҳәо дымҩақәҵаҩуп. Амни ииҳәаз ухылан уцоит егьырҭ. Хылан имцои, аха убырҭ иалахәу зегьы, изырӷызуа, урҭ зегьы амни ибжьеиԥш ианаалан изыҟалаӡом. Арӷызҩи ахапа зҳәои акакәӡам. Абри аԥсуара ныҟәызго, адин ныҟәызго, ажәлар рԥыза аӡәы, ҩыџьа, хҩык, абарҭ роуп абри аҟанҭаруаз еиԥш еивагылан иҟоу. Зны-зынла ус еиԥш аӡәы игәы иаанагоит, ашәақь иҭоу, иҭҟьо ахы нанаго џьишьо, иԥымшәаӡакәа. Даҵхоит, ихәны инижьуеит. Уанаҵха иақәыршәароуп, ахы нанагартә еиԥш. Убри хшыҩуп, уи дырроуп, уи улаҟан иубароуп, уи цәаныррала иумазароуп. Уаԥсуара еиҿыскаауеит ҳәа уалаган иузеиҿымкааӡакәа аҳәынҭқарра аҟны амч амамкәа акы удукылозар, усҟан уара иузымыӡбаӡеит, ужәларгьы ирмыхәо ҟауҵоит, амшә ухәны инхаз узымшьуазар уафо. Убри аҩызоуп аԥсҭазаараан ишыҟоу еиԥш, иаҳҳәап, умч зқәымхо акы уалаганы уабџьар иҭҟьо ахы нанамгозар, ну, исҳәарц исҭаху, уажәа, умч нанамгаӡо баша умақаруазар, усҟан ибзиахаӡом. Абни ҳбызшәагьы зегьы еиҿкаазароуп, зегьы еиҿкаазароуп. Зегьы шәеизеикапан иҟазароуп, хәыҷ-хәыҷы, ҽыҭ-ҽыҭ, умч зқәхаша аус, умч ақәхо уалагаанӡа аҽеибадара аҭахуп. Иаалырҟьан, иаҳҳәап, ачара зуп ҳәа уалагар, уеидгылаӡамкәа усҟан иааиуа учара атәы бзианы ирызҳәаӡом, наунагӡа убри дазыҟаҵам ҳәа шырҳәо еиԥш, иарбанзаалак узламго, узыҟаҵамкәа узлаго зегьы ус еиԥш хыбжа-ҿыбжа инхоит. Ацәажәара аҟынгьы, ахәыцра аҟынгьы маҷк аҽазыҟаҵара аҭахуп. Уи иҟоуп, иаалырҟьан, иаҳҳәап, уазыԥшӡамкәа аамҭа унарҟаҵо. Аха сара даҽа зҵаарак сымоуп, алитературагьы ианыԥшит убри, иара афольклоргьы ианыԥшзароуп, есымшагьы аԥсуаа абри аныҳәарҭақәа рҿы аус зуаз аусзуҩцәа, абри амонахцәа ибзианы ирзаҟаӡамызт, иандырџьозгьы аҟан. Ирҳәоит уи зыхҟьоз еиҳарак ақырҭқәа ахьракәыз акәын ҳәа, ауахәамақәа рҿы амаҵ зуаз. Убри сазҵаар сҭахуп, ишԥанаԥши иара ҳлитература, еиҳаракгьы афольклор, нас зегьы иреиҳаны абызшәа? Сара издыруа акы, адин аҟынгьы уи иаҳа иҳазгәаҭомызт акәымзар, аполитикатә хәмаррақәа акыр шәышықәса раԥхьагьы иалагахьан. Аԥсуаа Аԥсны рхыԥхьаӡарагь маҷны, абри ҳара иҳалоу аҟазшьа аҽхәареи, аҽырбареи, ахӡыргареи ала даҽак ҳаҵаргалт, аибашьрақәа, ҽакы-ҽакы ҳгәымшәан ҳфырхаҵаны, убраҟа иреиӷьу аҭахо, убраҟа иреиӷьу аныӡаауа, хыԥхьаӡара абри зыбжьы го ауаҩы абџьар еиԥш иҭҟьо еиԥш угәы шьҭихуеит. Убыс еиԥш хәыҷ-хәыҷы ицо ианалага, ақырҭқәа рнапаҟны ианаарга, ҳауахәамақәа рыҩналаны рныҳәарауагьы аԥсшәа ыӡӡауа иалагеит. Зынзаҵәык агәреибамгара анҳабжьалалак, уахь сныҟәаӡом сара. Сымныҟәо саналагалак, уи нахыс дара идырҭәуеит, дара ирҭаху адыргало ианалага, аԥсуаа адин зынӡаск ирзеилкаауам ҳәа аҽыԥныҳәа ҳарҭо иалагеит, ишырҭахыз дара цәажәон, рбызшәа дырџьон. Аха шәымбо уажәы, аҩны имҩаԥааго, иаҳҳәап, аишәаргылара аума, егьума, амни ахәаҵәахьшьра инаркны, астол арҵысра инаркны, алҩаҵә, иаҳҳәап, арафы сакәмал ҳәа ззаҳҳәо ахҵара инаркны, абарҭ рызынтәык зегьы ақьырсианратәы ҳәоуп. Уи аҩны анагӡаратәы ҳәоуп. Даҽа фольклорк атәы ҳҳәозар, Мықә. Ауахәама ду ахьгылоу абраҟа апапцәа, апап идиакәан иаарышьҭын, абра аныҳәара цоит, аӡәы иан дақырҭуан, ақырҭшәагьы идыруан. Аныҳәара иныҳәоит ҳәа ргәы иаанагоит, апап дрылаԥшны ҿиҭит идиакәан иахь, ара дыҟоуп, уца, ицәга ҳәа. Адиакәан дцеит, аныҳәара иаҵанакуа уаҩ зегьы ирыздыруам, џьара дцеит. Дахьцаз, аҽада дақәтәан дахьцаз, ацә имгаӡакәа иҽадарӷьычит. Данааи, ацә шашьҭаз ҽадаргеит, иҳәеит, ибжьы еиҵыхны аныҳәарыла. Ныҳәара цошәа ҟаҵаны қырҭшәала еибырҳәоит. Ари афольклор аҟны еиқәхеит аԥсуаа ақырҭшәа здыруаз апапи адиакәани рцәажәара ҳәа. Абри акы ыҟамкәа ус џьара илафны ирҳәаӡомызт, аха абраҟа иҟалаз, абас еиԥш иҟаз атәамбарақәагьы, афольклоргьы ианыԥшуан, анцәа ихаҵара мап ацәырымгаӡацызт аԥсуаа. Еснагь. Ршьапы хтны Елыр ицон, ршьапы хтны Қьач-ныха ицон, ршьапы хтны егьырҭ рҟны ицон, аӡатә рықәырҵон, аҿаҭахь рықәырҵон, егьынарыгӡон. Иара абызшәа абеиарагь ацуп, иара аԥсшәаҿы ибеиоуп иара. Хымԥада, иарала имцәажәоз, иарала имхәыцуаз, иарала рыгәҭыха рымҳәоз, ианыматанеиуазгьы, уара ухәыцны, ҳазшаз Анцәа дшузыӡырҩуа дырны, угәы иалоу, угәы иаҭаху, улеи абарҭ иуҭаху зегьы умҳәои, убри азыҳәа амни иӡырҩуазгьы, амни еиӷьаҵәыӷьаҵәреи ибызшәеи ибжьагашьеи рыла амни агәынкылара, агәаԥхара иоуан, саргьы исҳәандаз ҳәа. Убри акәын ҳбызшәа еиқәзырхозгьы, убызшәа уацәыԥхамшьаӡакәа, уацәымшәаӡакәа, аӡә дӡырҩуаны дысхыччар ҳәа ушәо уазхәыцуа уҟазар, убызшәа зыҿиаӡо. Уара угәы иаҭаху, ухшыҩ иаӡбаз, уҭахреи ухшыҩи уҿеилгареи зегьы еицны ианыҟалак, абызшәа ҿиоуп. Иуаҳаз ашьҭыбжь уҿаҟын иааган убри асахьа ҭыхны иузҳәазар, хымԥада, абызшәа анархамоуп. Ари аԥшьаҩыра узалацәажәаӡом, Дырмит Гәлиа ихьӡ умҳәакәа, нас абри иахьа шәызҿу зегьы-зегьы аханатә, ну, иара иоуп иалагаз ҳәа акәым, нас иара даҿын убри еиҳараӡак, имҩақәиҵон ицхраақәаз, нас ахы иқәызҵаз, нас Бартоломеи дыҟан, Услар дыҟан, усҟан ирацәаҩын урҭқәа ирҿыз, Маҷавариани, аха нас иназыгӡаҵәҟьоз, рыгәҭа игылаз иара иакәын. Аиаша ҳҳәап, иарбан литературазаалакгьы, дарбанзаалак иаҳҳәап, алитература ԥызҵо, хықәкы хадас иҟаиҵо амни аԥшьаҩыра еиҭагара, аԥшьаҩырала абызшәа арҿиара, литературатә ҳәа ҳҳәап, аурысқәа рҟынгьы ус, ақырҭқәа рҟынгьы, аерманқәа рҟынгьы, егьырҭ ажәларқәа рҟынгьы усоуп. Ҳара ҳҟынгьы ус еиԥшоуп ахышакыз. Абри ҳаԥхьа иқәу аԥшьаҩыра аҭоурых иаазыркьаҿу ҳәа, убригь ус, аха анаҩс, абри 1860 шықәса рзыҳәа Урыстәылеи Кавкази реимак-реиҿакаҿы абри еиқәҳәаларҭан хәрарӷьаганы иҟалеит ақьырсианра еиҭашьақәыргылара ҳәа ирыдыркылаз. Иҵабыргынгьы аус ауеит. Убысҟантәи аамҭазы иҭыҵқәаз роуп абарҭгьы, уи нахыс Гәлиа иара доуҳа змаз, ииашаны иаҳҳәозар, сара даҽаӡәы ԥсыуак дсызидкылаӡом. Убриаҟара аҟынӡа ҵоула, убриаҟара аҟынӡа имҽхак ҭбаауп, адоуҳамчгьы иман, дызлагоз наигӡартә еиԥш цхыраарак ҳазшаз Анцәа ианеишьеит. Анцәа ҳазшаз илахь дагәӡит. Убри убриаҟара аҟынӡа ихәыҷшьа агьама иуклак иарбанзаалак абызшәоума, аҭоурыхума, афольклорума, аетнографиоума, атеатрума, иахьакәзаалак убриаҟара аџьабаа баны, аус еилкааны дазнеиуан, аџьабаа збо ҳазшаз диқәныҳәоуп. Ажәлар зегьы иахьа ҳазлацәажәо, ҳазлеиуа иара ибзоуроуп ҳәа сыԥхьаӡоит, абысҟак асахьаркыра ҩымҭоума, абызшәоума, агазеҭ аҭыжьроума иаҳҳәап, ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҟны иаразнак мҽхакы ҭбаала иара игәра згаз ивагылан ианалага, убри ԥхьаҟа ицеит. Ус еиԥш акәымкәа, уара аҩыра ҳара иҳамоума, ицәажәо аӡәыр дыҟоума, ашкол ҳа иҳауран ҳаҟоума ҳәа, ус еиԥш шәарак ацны, гәыҩбарак ацны, зҵаарак цәырҵызҭгьы, акагьы ҳауӡомызт, агырқәа ҳреиԥшхон. Ус анакәха, иара ихаҭа агәра игон. Абри Владислав Арӡынба аибашьра аамҭа ҳанҭагыла, ижәлар дрықәгәыӷны ԥхьаҟа ҳәа шиҳәаз еиԥш, ажәлар ирҭахызи рымч зықәхози мдыри, убас еиԥш Димитр Гәлиа аханатә дызлагоз аус ажәлар ишышьҭырхуаз агәра игон. Ажәлар рхәыҷшьеи рдоуҳамчи идыруан. Арда Енвер-иԥа, уара ҳаԥсуа институт ухагылоуп, убри аҟынтә абри азҵаара усҭар сҭахуп даара. Иахьа ҳазлацәажәо зегьы абарҭ аҩырақәа еиҭазгоз, аусумҭақәа ԥызҵаз роуп, аха иҟоуп даҽа шьоукы убарҭ еиқәзырхоз. Жәааскьа сазхәыцуан убри, Хәыхәыт Бӷажәба. Убри уара, нас, уажәы азҵаара ҭитәу сыздырам, аха даара интересс исымоуп, убри Мушьни Ҳашбагьы еиқәирхеит ирацәаны, аха Хәыхәыт илшазеи убраҟа? Уи аиқәырхарагьы ақырҭқәа ишырыблыз еиԥш, убарҭ зегьы мблыкәа еиқәзырхақәаз дреиуоуп ҳәа сыҟоуп. Аиаша сҳәап, ҳаԥсуа институт абар 100 шықәса ахыҵуеит. Ҳаԥсуа институт ахьӡ аманы акры алшо иҟазҵаз убарҭ иҵаулаз ауаа, зхы аус адзылоз, ажәлар рбызшәеи рҭоурыхи аиқәырхареи иаҿыз крымфа-крымжә зхы иазымхәыцӡакәа ажәлар ирызхәыцуаз убарҭ роуп. Уи зыдунеи зыԥсахуа, иаҳҳәап, иара есқьынагьы ирҳәоит Гьаргь Ӡиӡариа, Инал-иԥа Бӷажәба, Шьаҟрыл, Ҭраԥшь, ус еиԥш уҿынаухар, абарҭ иеивагылақәаз, уажәы ацла уныҳәа аныҟарҵо аӡә дныҳәоит, аха егьырҭ зегьы ивагыланы жәа-жәала имӡырҩуеи, убас еиԥш абри аԥсуа институт ԥшьаҭыԥны, ажәлар еиқәзырхо акәны иҟалеит, убри абызшәа ҭызҵаауаз рҟынтә иҵабыргны убриаҟара аҟынӡа дҵаулан Хәыц Соломон-иԥа. Шәазхәыц, аԥсуа ҩыра ԥыхны ақырҭуа наԥырҵазгьы мап ацәымкӡакәа, ргәы хымшәаӡакәа, ҿыц убри иҵаны, убри алагьы аԥсшәа ҭырҵаауа иалагеит. Ааигәа иҷкәын, аҵарауаҩ ду Олег Хәыхәыт-иԥа иаҳзааигеит 1947, 54 шықәсқәа ирыбжьанакыз, макьана ақырҭуа шрифт Аԥсны иҟанаҵы, аԥсуа қыҭақәа дрылсны аҭыԥ хьыӡқәеи ажәа уарлашәарла иуаҳақәои анҵаны. Иара иҭимҵаауаз уажәы, ибзиамзар ҟалап адиалект ҳәа ажәаҳәара ацәажәашьа хазқәа. Диалект ҳәа маҷк ихьанҭазар ҟалап ҳзеилибамкаауа иҟазгьы усҟан ҽакын, аха уи убриаҟара аҟынӡа ҵаулан иахьа алшарақәа Бзыԥтәигьы, Абжьыуатәигьы убриаҟара аҟынӡа еидикылеит. Иахьа алшара ҳамоуп, атехника ҳхы иархәаны, ауаҩы сааҭла уахыки-ҽнаки даанымҿасӡакәа дцәажәозар, ииҳәо зегьы еиқәырхара, усҟантәи аамҭазы напыла ирыҩуан. Бжьба абакьыла иҟан, абабина зхарҵоз абри рыман ицон, ушаҿыз иажәабжь абжара днеиаанӡа иҿахҵәон. Аамҭа идуқәаз ыҟамзи? Аиеи, ҳаԥсуаа убриаҟара аҿаԥыц ажәа, ораторское искусство ҳәа рымҳәои, убриаҟара аҟынӡа дара иртәны, ираабны, ираҳаз гәынкыланы, иԥшӡаны, еихаҳаны ацәажәашьа иақәшәон, урҭ аҵара ахьырҵозгьы рыман. Шәҟәыла мацара акәым, ажәлар аҟынгьы. Ихәыцуаз, иҟәышыз, ҭахра змаз, агәыбылра змаз, убырҭ зегьы, абарҭ адуқәа зегьы зыӡбахә зҳәаз, академикцәа ҳәа ззаҳҳәо, ажәлар ирылҵыз, ԥсабара еилаҟәышыз, ҵара змамкәа иҟәышыз, убырҭ рааигәа иҟан. Уи ыҟанаҵы ажәлар аԥызатә, абри шьҭа иаҳа агәра зго салагеит, еиҳаб дызмам анцәа димам ҳәа ирҳәо. Баша имаҿиаӡеит аиҳабы, ухьаазырԥшуа, амҩа уанызҵо, уацәзыршәо, агәнаҳа мҩа уанганы, аиаша мҩа уанызҵо дахьҳамаз. Убри ауп абарҭ ҳҵарауаа дуқәа зыхьӡ ҳҳәогьы ирылзыршаз. Уи еснагь абри аӡы иаҳа иҟәандахацыԥхьаӡа, иаҳа иҭабо иалагацыԥхьаӡа, аԥсыӡ иаҳа-иаҳа ҵаулара аԥшаан имцои, абри ҳажәлар рҟын ирықәыӷәӷәо ианалагалацыԥхьаӡа, рхы злаҿырхша, рхы злеиқәдырхаша амаанақәа рыԥшаауа. Шәазхәыц, усҟантәи аамҭазы ҳәа ақырҭқәа рҿагыломызт ҳәа шәгәы иаанагозма, ҳаԥсуа бызшәа аԥыхра анаԥшьыргоз, абарҭ ауаа ирыԥшааит азыҟазаашьа. Акала аура шахабала иаркуеит ҳәа рымҳәои, акала ргәы жьжьаны абри абызшәеи, акультуреи, аҭоурыхи рыҭҵаашьа. Иаагап, иаҳҳәап, 100 шықәса раԥхьа иҭыҵыз, 1915 шықәса рзыҳәа иҭыҵыз Димитр Гәлиа. Усҟан ара Димитр Гәлиагьы ус имуази, Аԥсны аҭоурых ҳәа иаԥиҵаз. Ҳазхәыцып уи еидтәалан ианеицәажәоз агәреибагара аныҟаз, аицхыраара иҟаз. Сара истәхоит абри ашәҟәы сыхьӡаналаҭ ҳәа акәӡамызт, ажәлар иаҳтәхоит ҳәа акәын. Ажәлар иҿахәхоит ҳәа. Насгьы убра саҭамыз, минуҭк уеиԥыскәан, убас шәызбеит, нас иҭысҵаацыԥхьаӡа, убарҭ аҵарауаа абри Дырмит Гәлиа ихӡыӡааны ахьанҭара иаҳа рхы иадырҵозшәа, маҷк дрыхьчозшәа, убри гәасҭеит, иашоума убри? Уи ааӡарагьы ҟанаҵоит, иҩбахаз аамҭагьы унарбоит. Дырмит Гәлиа дзыҵәны, Ерцахә ашьха еиԥш даарылҳәҳәо аԥсуаа аҵара змаз иаагылаз, аӡәаӡәала аҿахәы зҳәараны иҟаз идырӡуа ианалага, убри аӡәк дҳахьчап ма ҳәа. Абри бираҟҵас иаҟан, иашан, ус анакәха. Ус иҟан, уа Ҷаҷанба ддырӡыр, Лабахәуа ддырӡыр, уа еибашьра ирышьҭызар, уа аӡәы имҩа рҿаҟәазар, ишакәхалак, ашҳам анҳаларҵа, ус анакәха, Гәлиа ддырӡыр, Гәлиак изырур, ҳаҵабгеит. Абри ҳаԥсуа доуҳа ҵтәышьа ҟаны иаҵагылоу аӡә иоуп ҳәа, хымԥада, иара ииааӡаз аҿар убри ихьчара иалагеит. Иҵабыргны, иҳақны, ииашангьы ҟарҵеит. Уи даргьы ахьчеит, даргьы ӡырнагеит. Хықәкыла иара Бӷажәба итәы ҳҳәозар, уи афольклорума, алитературоума, абызшәоума, ахԥагьы изеиԥшны. Убриаҟара аҟынӡа ашьҭыхра илшеит, аҿаргьы рааӡара илшеит. Абасҟаамҭа аинститутгьы дахагыланы, ауниверситет зны аамҭак азы дахагыланы иаԥиҵоз, ииҩуаз, уи иахьа 120-ҩык раҵкыс аҭҵаарадырра аус знапы алаку ыҟоуп, усҟан иаҳа имаҷын, аха усҟантәи аҭыԥхықәрагь имариаӡамызт. Усҟан, аиаша ҳҳәап, аӡәгьы игәы иалымсааит, аха Аԥсны аиҳабыра иахагылазгьы ҳаԥсуа жәлар ирҭаххаша дырны аҵарауаа ирыцхраауан. Акы амла иамкуа, ахьҭа иамкуа, иззыҳәаз аус аҟны ахаҵгылара рыман. Иахьа аспирантура иҭаҳҵоит, ари ирыхьчоит ҳәа ҳамҳәои, ҳмыҽхәои, аха уи мацара азхаӡом. Ҳара ҳҭоурых ҭаҳҵаарц азыҳәа абжьаратәи шәышықәсақәа ирыҵанакуа ҳаҟны ишьҭаӡам, ауаҩ убриаҟара аҟынӡа дазыҟаҵатәуп, аҵара ирҵатәуп, абызшәақәа ирҵатәуп, деибыҭатәуп, ихы-игәы азцаны, сара саазышьҭыз тәыла сныҟәнагоит, сзыцәшәои ҳәа, абри снапы зласкыз аус аҵыхәанӡа инасыгӡандаз ҳәа иҳәаратә еиԥш дҟаҵатәуп. Ҳажәлар ирылиаауеит есқьынагьы абаҩхатәра змоу, аҭахра змоу, иаразнак рыҩнапыкала уи аус шьҭырхуан. Аха маҷк ахьысҳарақәак анаалалак, уи наӡаӡом. Иҵабыргны баҩхатәра доуҳалагьы ыҟан абарҭ зыхьӡ сҳәақәаз абызшәеи, алитературеи, аетнографиеи, афольклори, иарбанзаалак аҿы рҳәо иқәшәо, инеихәаԥшы-ааихәаԥшуа ишеиццоз, ршьаҿа еиқәыршәаны ԥхьаҟа аҭҵаарадырра мҩа шаныз. Ӡиӡариа Ԥхажәбиртәи еилыскааит, Инал-иԥагьы дрыцын ҳәарада. Хымԥада, хымԥада, уи уажә иаҳҳәап, Сталин иахь ашәҟәы анырҩуаз, нас рқьышә иҭамсуаз, ахырзаман ҟамлоз, иацәдыршәар акәымзи, уи убраҟагьы ахшыҩ аҭахымзи, убраҟагьы агәрагара ыҟамзи, убраҟагьы ажәлар рбызшәеи ркультуреи ашьҭыхра азыҳәа иқәԥоз аҷкәынцәа уи ҟьалак дыбжьаланы иахьыҟаз рыцәгьа иҳәаны иҭаирхар алшон. Маҷӡак акәын иаҭахыз, аха абри ашьхымӡа, ар ашьха иаҳҳәап, ицоит, амаҭиҟә шәаны иаарго, аха ԥыҭк убраҟа иҟоуп раҳ зыхьчо. Ԥыҭк ыҟоуп аԥша рнызто. Аԥсуа жәларгьы убыс еиԥш иҟан, абни аӡә дықәгылан дцәажәон, аха ихьчашьа иақәшәон. Избанзар, аҳ ԥсыр, еиԥхьытәуп, акгьы зыҟалаӡом. Убри азы уи доуҳала иҟоуп, идыруеит, ажәлар доуҳала иҟан азоуп рԥызацәа зырхьчозгьы. Арду, ухаҵкы, уажәы ҳазымҵаар ауӡом, зегьы ҳрылацәажәеит, аха уара хаҭала иҭуҵаауаз афольклор, аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература анаҿиоз афольклор шаҟа иалалаз, шаҟа иарԥшӡаз, иарбеиаз, Сергеи Лад-иԥа зны алекциакаҿы иҳаиҳәахьан, ҳара ҳлитература иаразнак адунеитә литературақәа иаарылагылартә иҟалеит, избан акәзар, иақәнагоз афольклор ҳаман ҳәа. Убри аҩаӡа иаразнак, иахьатәи аҩаӡара аҟынӡа ихалан аҩра иалагеит иаразнак ҳәа. Убри афольклор иабзоуроуп ҳәа иԥхьаӡон. Уара уааиҿырԥшрақәа ҟауҵоит, адыгаа рбызшәоума, ҳфольклорума, ҳлитературоума, уи иахьа уаҿума, насгьы убраҟа интерес иахьа акыр умоума? Ну, аиаша сҳәап, иҭабуп азҵааразы. Ҳара ҳаԥсуаа ҳакәым, абри аԥшьаҩыра антәы анаҳҳәоз иаҳҳәеит, амҩа аазыркыз ҳәа, арсахьаркыратә иатәра зықәгылоу азхара афольклор ауп. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа инаиркны, егьырҭ иахьа уажәраанӡа иахьыҩуагьы амни афольклор ахь ихьаԥшуеит. Афольклор ицырцыруа амра ашәахәа наҷҷалак ахьы шубо еиԥш, афольклор амни иалҷҷаауа иубоит еснагь аҟәышра. Ажәлар иртәҵәҟьоу, аӡә иакәымкәа ажәлар иртәҵәҟьоу, уи шьҭа доуҳауп, зегьы рҟны ахьымӡӷ унаргаӡом. Ҟәышраны уӡырызго ауп. Доуҳатә маакыраны иҟоуп. Иаҳҳәап, уажәы иаарылҳәо ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа зыԥсы ҭаны иҳамоу Анцәа иҟынтә Алықьса Гәыгәуи Мушьни Лашәриеи иаҳҳәозар. Уаҟа ацәыргашьеи, уаҟа абри иаҳагьы улаҟан иааиртә еиԥш аҵакы, афилософиа, ажәлар дара рдоуҳатә нырра еиҵагылоу рҟны аус шауаз убаратәы иҟоуп. Гәыгәуа иҟны уадыххыланы иузеилкааӡом, избанзар, иара ихаҭагьы убриаҟара аҟынӡа дҵаулоуп, ибызшәеи ихәыцшьеи азы иазыҟаҵо аԥхьаҩ иҭахыми, аха убриаҟара иқәҿиан, убриаҟара ажәлар рбызшәа, абри ахааҵа умамкәа ахырҵәы шумырҵәо еиԥш, аԥсуа фольклор умамкәа аԥсуа сахьаркыра литература шьақәымгыло. ашьақәгылашьа амамкәа иҟан. Уажәшьҭа уи убриаҟара рҟынӡа аҽарҭбааит, убриаҟара рҟынӡа иманшәалахеит, ажәлар иртәугьы, ашәҟәыҩҩы итәугьы еимакы рымаӡамкәа ишьҭибахны ицо. Сара избеит, Адыгатәи аҳәынҭқарратә университет санҭала, абраҟа ажәлар разгәаҭарақәак ҭысҵаауан, лаԥықәшәа инаркны, амш бзиа, ҽакы-ҽакы уа, зқьра аҵкыс Аԥсны инысҵаз ыҟоуп, убарҭ рахь, ақыҭақәа уа срылан, зқь рҟынтәи 800 зынӡаск еицҳазеиԥшу адыгақәа рҟны. Нас, уажә иаҳҳәап, ҳхәыҷқәа Тембот Кьарашеви Миха Лагрбеи рҩымҭақәа зынӡаск иахьықәҿырҭуа. Зынӡаск. Иааргаз закәи, афольклор аҟынтә иааргеит. Иаҳҳәап, Баграт Шьынқәбеи Машбашеи рҩымҭақәа абри амҳаџьырра иазку зынӡа иқәҿырҭуеит. Ну, иаҳҳәап, Налбеи Кәиоки, дааҳгап, даҽа ԥсыуа шәҟәыҩҩык, Витали Амарчан ҳҳәап, рызнеишьа. Урҭгьы, хымԥада, фольклор ӡыхтарҭас ирымаз ажәлар рбызшәеи рхәыцреи роуп. Ари сыхнахит, ареспирантура санҭалоз, ус еиԥш саԥхьа иқәдыргылт азҵаара, уара аԥсуа литература иазкны иуҳәо ҳаргьы ҳаздырӡом, аха абра мызкы аамҭа уаҳҭоит, мызкы иалагӡан ҳара ҳадыга шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа уаԥхьароуп ҳәа. Иаасцәымыӷхеит, аха Тембот Кьарашев иоума, Кәиок иоума, Чуиако иоума рҩымҭақәа саԥхьа саналага, уара ари урысшәала иҩуп акәымзар ԥсышәоуп. Абыржә иаҳҳәап, Фазиль Искандер иҩымҭа баԥхьозар урысшәала. Аха бара урысшәала баԥхьоит, аха ԥсышәала бхәыцуеит. Избанзар, ԥсышәала дхәыцны ииҩыз. Убас еиԥш исыдыскылон убри аҵаулареи азнагашьеи, иарбанзаалак ақыҭа нхамҩаҿы аибааӡарагьы зегьы. Уи шьақәнарӷәӷәеит ҳара ҳахьынӡеизааигәаз доуҳала. Анаҩс, хымԥада, еицаҳзеиԥшу лахьынҵаны иҟалаз амҳаџьырра иазкыз урҭ реиҿырԥшра салагеит. Уаҟа афольклоргьы ыҟоуп, уа аҟәышрагьы ыҟоуп, уа арыцҳарагьы ыҟоуп, уа аҭоурыхгьы ыҟоуп, уа еицаҳзеиԥш анык-абык ирыхшаз аӡәы дгәырӷьо дыҟазар, егьи дгәырӷьароуп. Аӡә дҵәыуо дтәазар, егьи дызгәырӷьаӡом. Убас еиԥш ҳара еицаҳзеиԥшыз алахьынҵа анҳау, ҳхьаак акәны, амшын ихылаз аӷба ҳаицақәырҵозар, ҳаицыԥсуан, ҳаицхыраауан, ҳаицгылон. Уи аҭоурых аҟынгьы иҟалеит, асахьаркыра ҩымҭа аҟынгьы нымԥшьа маиуӡеит. Урҭ рыдагьы ирацәаӡоуп ҳа ҳаидызкыло ашьақәырӷәӷәара бызшәала, ҽакы-ҽакала иаҭахӡам, уаҟа игәыларшәан зегьы ҳәоуп. Арда Енвер-иԥа, арҿиараҿы, уара урҿиараҿы хаҭала, аусураҿы мацара акәымкәа, иахьа узышьҭоузеи, насгьы ҳаамҭа иабанӡақәшәо иара? Хықәкыла, нас, Аԥсуа ҭҵаара институт сахьынадыргыла инаркны хықәкыс исымоуп, ҳаԥсуа институт аҟны аус зуа аҵарауаа иахьа иааиуа аҿаргьы цхыраарак рыҭаны, ҳара ҳинститут иалымшаз, ҳауниверситет иалымшаз, ҽакы иалшаӡом аҟынтәи, уахгьы-ҽынгьы абри ҳнапы иану ҭакԥхықәра шыҟоу абри, ажәлар рҳақ, мамзаргьы ажәлар рҟынтә гәыбӷан ҳаур шҳалшо иаҳуалуан ҳмакӡар. Убри азыҳәа сара хықәкыла, сара сышәҟәык еиқәсыршәарак зыҩыр анысҭахугьы, санахан ианышьҭасҵо ыҟоуп, убри иаҿу аус аҟынтә сицхраар сҭахуп. Иҩбахаз, ҳаԥсуа институт анырбылуаз ибылыз акырӡа ирацәоуп, иеиқәхаз ҳҵарауаа дуқәа русумҭақәа ихыбжа-ҿыбжа инхаз убырҭгьы еидкыланы рҭыжьра. Еиқәхаз рҭыжьра, избанзар, урҭ ирылшаз, урҭ усҟантәи аамҭазыҳәа ианырҵаз рхәыҷшьеи ргьамеи иахьа еихоумҳауазар, ҿыц уалаган узалагар акәын. Убри азын сара аԥсуа институт иамоу ахьӡи иалшахьоуи аҟны дырралеи гәаԥхаралеи иаҵагылоу аҿар ргәы сҭасҵар сҭахуп, аҿар рхеилак, аҭҵаарадырратә конференциа амҩаԥгара, аӡәы, иаҳҳәап, Нхыҵ Кавказ дцар иҭахума, Москва дцар иҭахума, хьаҳәа-ԥаҳәада дцаны дықәгылартә еиԥш, уантәигьы ихырҳагоу акы ааигарц азыҳәа. Маҷк ауаҩы данныҟәалак, иҿыцу акы анибалак, иҿыцу ихшыҩ назишьҭлак, иахьа алшарақәакгьы ыҟами интернет аҟны, амни аҭоурых аҟны хәыҷык ицәгьоуп иҵегь уҽурҵауларц азыҳәа, абызшәақәеи архивқәа рҟынтә уи макьана, аха уигьы иара ихаҭа ибаны, иҭахны, лшарак ԥшааны, далагартә еиԥш, сара исылшо ала дазыҟасҵоит, игәы зҭасҵоит. Иҭабуп, Арда Енвер-иԥа, иҭабуп, Арда, ухаҵкы. Сара абри адырраҭарала ихсыркәшоит алитературатә дырраҭарақәа азыҳәан. Сара исҭахын уара ула ихсыркәшар, избан акәзар, уара ууаҩы лашоуп, изықәҿиоу ҵарауаҩуп, напхгаҩуп, иҳалалу напхгаҩуп, убри аҟынтәи сдырраҭарақәа рхыркәшамҭа ибзиазар, иҳалалзар, иԥшӡазар сҭахын, ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Саргьы Анцәа сиҳәоит, ҳаԥсуа жәлар рдоуҳа хәышҭаара аԥхара агымхааит, амца агымхааит, ныҳәаԥхьыӡ агымхааит, зҿы ааихызхуа зегьы аԥсышәала ацәажәара ргәаԥхо, аӡәы дныҩналазар, иԥсуа ламыс дамыртәакәа даргылартә еиԥш, ииуа аԥсадгьыл абзиа ибо, ҳажәлар идырҳаз иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргаз рдоуҳа пату ақәҵаны, исылшом ажәа мҳәаӡакәа, ишԥасылымшо ҳәа иҳәартә еиԥш, агәаԥхара иманы Анцәа дҟаиҵааит. Аԥсны инхо ҳажәларгьы, Аԥсны анҭыҵ инхо ҳажәларгьы ҳҳәоу еиқәшәаны ҳаицынхо Анцәа иҟаиҵааит. Амин. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц срыдысныҳәалоит, ҿиареи ӷьацареи, ҳажәлар ҳәоу еиқәшәареи ацны Анцәа ирзааигааит. Иркуа-иршьҭуа зегь рыцзааит. Рҿы абызшәа хаахааит, рыхшыҩ аԥхара аҵазааит. Ан лысабицәа бзиа шылбо еиԥш, аӡәи-аӡәи бзиа еибабо, ҟьашьырак ыҟамкәа ҳажәлар рҟны Анцәа иааиҵааит. Иҭабуп даараӡа, уара аныҳәара уқәманшәалахоит, бзиара узаалааит.